Паян ҫӗршывӑн мӗнпур кӗтесӗнче космос чупӑвӗ акци иртрӗ. Унта пирӗн ентешсем, республикӑри 15 пӗлӳ учрежденийӗнче вӗренекенсем те хастар хутшӑнчӗҫ. Чупу дистанцийӗ 1957 метрпа танлашать. Ку ахальтен мар. Шӑпах 1957 ҫулта пӗрремӗш спутник космоса вӗҫсе хӑпарнӑ. Ҫакӑн пек уявсене хутшӑнни вара ҫамрӑксене пӗр тӗвре пулма, сывӑ пурнӑҫ йӗркине пӑхӑнма, спортпа туслӑ пулма вӗрентет.